nĩweevathũlana na kĩko kĩla kĩendee kwĩkũmbĩla ũthũkũmi wake kũkonĩ ivalũa sya wangangany'a nthĩ sya nza, na yu eweta amũika ala mena monyungunyĩsyo methĩĩtwe maithi ivalũanĩ ii kwĩsĩla mavalũa ma ndambũka na kandalasi sya wangangany'a. Nĩwaweta kũvikĩĩa oyu silikalĩ nĩĩvetangĩte license 500 sya kambunĩ mbaa matũ ila syĩthĩĩtwe kwa myaka mingĩ iimavena ene nthĩ, na silikalĩ ĩyĩtĩkĩla mũvango woo kwanangĩwa nĩ andũ anini ala matendaa silikalĩ ĩithũkũma mwene nthĩ nthĩnĩ wa kũmanthĩa amũika mawĩa. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Minista wa Labour, Daktari Alfred Mutua, nĩweweta amũika ala methĩĩtwe mathĩĩa maiweta nĩmaveniwe nĩ silikalĩ ilingisinĩ kĩvathũkany'o sya ũmanthi wa mawĩa ma nthĩ sya nza meĩka ũkengana na aiweta mavalũa moo ma wĩa na ndambũka nthĩ sya nza ila maneetĩtwe kũthũkũma maikwendany'a ona vanini na mawalany'o ma wosani wa mawĩa aa ũla ũũngamĩwe nĩ silikalĩ. I saw some media reports saying, "Oh, these Kazi Majuu travel agencies." Hapana, hiyo ni uongo. The people being trafficked to all these countries were actually hired by people either online or by travel agencies or by other people who are not registered with the Republic of Kenya. The government of Kenya does not know those people. So somebody sees an ad somewhere, instead of checking whether that person is recognized, you sign up with that person. They even have been traveling with tourist visas. All the people you see here are not traveling with tourist visas. They are traveling with employment visas. So the people who have been trafficked are either log in online or they go, and that's what we are saying. We want you to be very careful. Do not work with any agency that is not registered, because you are working with a total stranger. Make it very difficult for even us to talk to them. So these people have been conned, are not part of, we are not part of the government program. Those are people who are being taken advantage of by people who are conning the people of Kenya, young people, because of their desperation. So it's very important to get that point across. Ĩngĩ eweta aingĩ ma amũika ala methĩĩtwe mausũsya myanya ĩĩ na ĩtina ũkũlyo woo ũilewa na maitũngwa mũsyĩ methĩĩtwe na mathĩna, mawau, ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa mathĩna angĩ. People travel and people are returned for various reasons. And some of the reasons are personal reasons. You've been tested here, you're okay. But you're traveling maybe 2, 3 months after testing. You go to a country, they retest you, they find you're HIV positive, for example. Or they find that you have taken drugs, because it shows in your blood between the time you are tested here and there. Or they find an anomaly of something, you've caught a chest infection between this time and that time you are tested. And people are sent back. So when you see people are sent back, at times you don't want to tell you this person amerudishwa kwa sababu yuko HIV positive, because that's their right. So some people are complaining, going to newspapers, "Nilienda nikarudishwa." But, you know, it is because they went and they were found to be sick or to be found not to qualify for some medical reasons. And that's a reality. Wanarudi hapa, wamerudishwa, mnasema fake, ati conning. They are not being conned. It's just a reality of the day, of what happens with recruitment in these countries that are very strict when it comes to your health care. Nĩwaweta ve na andũ aingĩ mevwatĩtye meenda kũvaka ndaka mũvango wa silikalĩ wa Kazi Majuu, na silikalĩ ĩyĩsoleelya mũũngamo kana kũlikya nzeve. I will not stand by and see a program being diminished by people who are afraid that this program of William Ruto will succeed. Number two, I will not stand by and see any young person being conned. And they know. They know very well. Kwĩanana na Minista Mutua nĩ kana kambuni 500 sya kũmanthĩa ene nthĩ mawĩa ma nthĩ sya nza nĩsyũngamĩtw'e kumanwa na ũthũkũmi wa wangangany'a, na nũkũkwatĩanĩa na ngava ingĩ sya silikalĩ kũmosea matambya mai ma kĩmĩao kwa kũmasikata ene kambuni ii kotinĩ. Na hao wakora tunawafukuza sana hao. Hao wakora hao, hao wakora. And I'm working with the DPP, I'm working with the Honorable Mudavadi, we're working with the Attorney General's office, because since I got into this ministry, I realized that for the last 2 years, nobody has been prosecuted. Hardly anybody has been prosecuted. There is a slowness in prosecution, which we have discussed, and I'm going to make sure people are prosecuted. It's been a push I started about a month ago. written letters to ensure that we see prosecutions. So that these agencies, some of them have been blacklisted, we've ensured that they don't con people. Kuma vaa kauntinĩ Ilovi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, nzama ya maũndũ ma mũtiũko mbungenĩ ya Senate yĩweta kana yĩna wia wa ũtũmĩi ũte mwaĩlu wa ilovia sya mwene nthĩ kwĩ imwe sya silikalĩ sya kaunti kumana na namba nene ya mĩiĩle ya mbesa kana accounts sya ilovia na ila itembĩtĩkĩlye nĩ ovisi wa minista wa ilovia. Komitii ĩĩ na ila ĩtongoew'e nĩ Abbas Mohamed, seneta wa kaunti ya Wajir, yu nĩyaweta kana nũkũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana e mũamba na mũvĩa wa kĩnandũ nĩ kana kũmanya nĩ akaũndi syana ata ivungũĩtwe nĩ kana kũthũima ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Ũndũ wĩ o vo, mũkunĩkĩli wa maũndũ ma budget Margaret Nyakang'o na mwĩki wa masavu ma silikalĩ Nancy Gathungu nĩmaweta kana ũtũmĩi ũtaĩlĩte wa ilovia sya mwene nthĩ nĩwĩkinyĩĩte mũno nthĩnĩ wa imwe sya silikalĩ sya kaunti. Angelina Mose na maũvoo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na mũkunĩkĩli wa maũndũ ma budget Margaret Nyakang'o na mwĩki wa masavu Nancy Gathungu, komitii ĩĩ ya maũndũ ma devolution mbungenĩ ya Senate nĩyaweta kana nĩmakwambĩĩa kũthũima akaunti syonthe sya ilovia silikalĩnĩ sya kaunti na kũmanya ũndũ itũmĩkaa. We have asked the Auditor General and the COB to issue a circular immediately to all county governments, for every county government to highlight how many commercial bank accounts they have opened, what they are used for, and how much in those accounts. Because you see, in some counties, some are using those accounts to siphon county public funds. Some are using those accounts to channel the public monies to unbudgeted projects. Has been told by the Auditor General there is a county that has an account with 1.7 billion that had not been declared. I mean, when you hear some of these things, this is what scares Kenyans. And this is what we are trying to bring to make sure that there are systems, there are procedures, there are auditable accounts. Ĩngĩ nĩmakũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthũima kĩĩ na minista wa kĩnandũ kũmanya akaunti ila itembĩtĩkĩlye na ũndũ ilovia syĩthĩĩtwe itũmĩka vala matambya ala maĩlĩte makavikĩĩa kwosewa kaunti ila itiatĩĩte mawalany'o ala maĩlĩte kwĩvo kũng'uthũlwa ovisinĩ kwa magavana. We are all in agreement that there is a problem in the accounting systems in the counties. I don't know whether it is a deliberate move or it is an oversight, a sign of, you know, ignorance. But I doubt whether there is any ignorance there, ignorance. Because some of the accounts that we saw were way back 2010, 2011. And for anybody who has his right mind, cannot be operating an account that is before the onset of devolution. We cannot support any governor doing an illegality, because we have agreed across the board that as governors, we are also committed on public accountability and transparency. So, of course, from the highlights of the report from the COB, we have some counties that may have opened accounts without approval. So that's now a compliance issue. And as the Senate has said, they're going to make specific recommendations. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, vala mwĩki wa masavu ma silikalĩ Nancy Gathungu na mũkunĩkĩli wa maũndũ ma budget Margaret Nyakang'o maweta kana nĩvethĩĩtwe na ũtũmĩi ũte mwaĩlu wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ imwe sya kaunti, ũndũ ũla makũweta kana nĩmaendee na kũthũima ũndũ vaĩlĩte. If these bank accounts were opened at the central bank, wouldn't there be more rigorous oversight? And I know sometimes the central bank itself flags and informs the entities paying that we have seen this, yes, we saw this yesterday, or we saw this last week. So I'm just giving examples of potential for fraud on all these numerous accounts. But I'm not saying that they are all open for fraud, but our observations have indicated that they can be misused. It was as a result of our monitoring and evaluation exercises at the counties. Of course, we picked the varying number of commercial bank accounts, and we could see that it was against the regulations for county governments on how to handle bank accounts. So we sought to find out, number one, how the bank accounts are opened, and secondly, what they are used for, to ensure that, you know, whatever is spent is accounted for, in the budget implementation reports that we receive. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto nĩwakũlya Akenya makwatane na mayumanwa na ũteti wa mũanĩko, aielesya kana maũndũ ala mavĩtie nĩ mavĩtu na Akenya nĩmaĩlĩte kwĩkonya na ala mokĩte. Aneenea ndeto ii nĩyũmbanĩte na mbaĩ ya Masai Maa kũũya vomanĩ nene ya State House. Nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesya kana kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ na kũolwa kwa mathooa ma syĩndũ ila itũmĩkaa kĩla mũthenya, silikalĩ nĩyambĩĩsya mũvango wa kũminũkĩlĩĩlya mĩlatĩ ya maendeeo ta malelũ, na ĩla yĩthĩĩtwe ĩkwamĩte. Kindiki aineenea kaũndĩnĩ ya Nyandarua nĩwasya kana kaũndĩ ĩ ungu wa ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũminũkĩlĩĩlya waki wa lelũ wa kĩlomita 288 wĩ vola wa Tumaini kũthi kwa Gwakiongo, kwĩsĩla Gituamba kũthi Kabazi, kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, na ũla ũvanĩĩwe kũtũmĩa bilioni 1. Stephen Mwema ene livoti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya vamwe na atongoi kumana na ũteti wa mũanĩko na kũkwatana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni, mkubali kama Wakenya tuungane. Na tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna jamii ama sehemu inabaki nyuma. Tutembee kwa pamoja. Aineenea ũmbanonĩ ũla etwaisye na mbaĩ ya Kĩmasai State House mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwatetea silikalĩ ya ngwatanĩo ya broad-based government, ayasya nĩyo ĩkũtwaa Kenya na mbee na ndĩna wendi wa atongoi, ĩndĩ ĩvĩtĩtye wendi wa mwene nthĩ na mbee. Hii broad-based ndio sasa tunataka tuhakikishe ya kwamba sote kama wananchi wa Kenya tunaungana, tunashirikiana. Na tunashirikiana sio kwa manufaa ya mtu, lakini kwa manufaa ya wananchi wote wa Kenya. Wale wadogo, wale wachache, wale wengi, wale wako na uwezo, wasiokuwa na uwezo, kila mtu tuungane, peleke taifa letu la Kenya mbele. Mũnini wake Kithure Kindiki aineenea kĩlio mbungenĩ kya Ol Kalou kauntinĩ ya Nyandarua easya kana silikalĩ ndĩkwetye maũndũ ma ũteti, ĩndĩ nĩ maũndũ ma maendeeo na kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Na leo tumefika hapa kazi ya maendeleo, kwa sababu wakati mulituchagua MCAs, MPs na wale wengine mpaka rais, mulituchagua ili tufanye kazi ya kuboresha maisha ya wananchi na maisha yenu. Kweli si kweli? Kuna kazi ingine mlitupatia ama ni hiyo tu? Si ni wera? Si ni wera? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti twĩ ũmũnthĩ nĩwanengane mavalũa 800 kwĩ amũika ala maminie masomo ma kũtwaa ngalĩ na mota, masomo ala manaũngamĩwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ. Aineena yĩla ĩtwaĩĩsye ĩseso yĩĩ, Wavinya nĩwathingĩlĩĩla kwĩyumya kwake kũkwata mbau amũika nthĩnĩ wa maũndũ kauta, o tondũ waathanie ĩvindanĩ yake ya kambeini. Aineena ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmavanĩĩie ilovia sya kũvĩndũa mavalũa kana kũrenew yĩla mathela ĩvinda ya kũtũmĩwa kwa ĩvinda ya myaka 3. Wavinya nĩwakũlya amũika na ala aingĩ nĩ atwai ma mota sya bodaboda matũmĩe nzĩa sya matukũ aa ta ũtũmĩi wa tũmota twa sitima na ĩngĩ kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo malelũnĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaneena kyathĩnĩ kĩĩ vala amũika mbee wa 800 makwata license na angĩ kwĩtha mavundĩiw'e masomo me kĩvathũkany'o. Nĩwaweta kana nũkũendeea na ũkwata mbau amũika nĩ kenda aingĩ moo matonye kwĩyaka kĩũkwati na ĩngĩ kũanĩsya watho wake ũla wathanĩte ĩvinda ya kwĩtya kĩvĩla. Today, a total of 1,000 youth have been trained and certified as competent drivers, motorcycle riders, and ICT practitioners following a successful training program initiated by my government. The beneficiaries, 400 boda boda riders and 400 motor vehicle drivers and 400 digital license trainees. that is totaling to 1,200. The trainings were conducted in the year 2024-2025 financial year at the ward and sub-county levels across Machakos County. Today, we are issuing a total of 800 licenses. And I want to assure you, the 800 licenses, they are valid for 1 year. We have put in our budget to give you for 3 years from hapo. From hapo mtajipanga. Si ndio? Kutoka hapo mtajipa. Nĩwaendeea na ũthuthya amũika kaũntĩnĩ ya Masakũ maendee na ũtũmĩa mavuso nesa ala mekumĩlwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ũndũ ũmwe na kwĩvundĩsya maũndũ ma kĩũtũĩka na kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ sya kwĩmanthĩa ũkwati. The 400 beneficiaries of digital literacy skills whom we have issued with certificates will be able to tap into the emerging opportunities in the digital economy. The training included freelancing techniques, e-commerce, coding and digital market. Ĩtambya yĩĩ ya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩyakathĩĩwa mũno nĩ amwe ma maovisaa ala mevikĩte ũkũsĩĩa kyathĩ kĩĩ, evo David Ekiru, ũla nĩ base commander, o ũndũ ũmwe na Joseph Muturi, ũla nake nĩ Machakos Sub-County Police Commander. Napenda kushukuru gavana ni kwamba kufanya hao watu wawe na driving license. Most of the time unapata shida sana. Unapata rider amepatikana kwa ajali, driving license hana, insurance hana, kunakuwa na shida mingi sana. Gavana amefanya step ya kwanza, amekupatia wewe driving license. Wakati amekupatia driving license, sasa wewe ng'ang'ana na ile ka insurance. Lipa insurance kidogo kidogo, uhakikishe ya kwamba uko na insurance. Chunga pia wakati kisa kinapofanyika, tusichukue sheria mikononi mwetu. Sometimes watu wanaogopa watu wa bodaboda sana. Because accident ikifanyika hapa, innocently, maybe hata hujajua nani mwenye makosa, unaona wamefika, mumefika nyote hapo, alafu sasa unakuta mtu anaanza kuumia hapo. Tafadhalini, tusichukue sheria mikononi mwetu. Mwanzo mi wacha nishukuru gavana, manake kwa muda mrefu sijakuwa na license na hiyo skills za kuendesha pikipiki. Kuna changamoto ya kuendesha pikipiki bila license. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota twa bodaboda Mwingĩ na Kitui, Kevin Makau, nĩwaelesya kana kwa ilungu ya myei kauta yu nĩkwĩthĩĩtwe na ũng'ei wa mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na ĩngĩ Kitui. Kevin nĩwaweta kana vena vata wa maovisa ma ũsesei kwĩkĩa ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte no kenda ing'endilĩ ivikĩĩe kwosewa matambya ma kĩmĩao. Lina Mũsangi ena maũvoo. Mwene kĩvĩla ũũ nũkũweta atwai aingĩ ma mota ii nĩmethĩĩtwe mang'etwe mota syoo, na vala ũkũweta mota mbingĩ ila syong'ewa ta ila sya mũkovo, vala ũkũweta ta ve matuka methĩĩtwe mothooa mota ii sya ũng'ei. Tũkamanya bodaboda mbingĩ ila syĩthĩĩtwe syĩũa nĩ ino sya mĩkovo. Na nĩ kĩndũ twendaa ũkũlany'a. Embwa nĩvatonyekana twĩmbwe na ngwatanĩo nzeo na ũkava wa isalũ, na nĩ kenda twĩke investigation kwondũ wa kũvikĩa kũhakikisha ũng'ei wa bodaboda nĩwavikĩa kwĩmbwa ũvungũa. Nĩtũthaimĩte tũkamanya kana kwĩna outlets sya second hand motorbike syũtewa. Kitui headquarter twĩna itatũ. Vaya Kabati Mwingĩ, I mean, Kitui West twĩna ilĩ. Twathi Mwingĩ Central, vena ingĩ sya nondũna. Nĩwakũlya maovisa ma ũsesei kwĩka ũkunĩkĩli no kenda kũmĩtana na kĩtai kĩĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩte kĩetetwe vyũvi mũno nthĩnĩ wa ũtandĩthya ũũ. Wa isalũ, our CCO madam, Kitui County, na maovisa make monthe across Kitui County, tũthengeane namo nĩ kenda matwĩke kĩndũ kĩtawa forensic investigation. katĩ ka matuka mota second hand motorbike. Nũndũ nĩtwĩsĩ w'o ki kana ũkava wa Isalũ umaalũkĩte nesa, na ũkeeka ũthaimi, no ũvike kũtwĩtaana na kĩkĩ, nũndũ kĩla engine ĩ namba, na kĩla chassis kĩ namba, na kĩkĩ nĩkĩkawa even ona kwa ngalĩ, na mena responsibility ya kwĩka kĩkĩ, mena machineries. Ĩngĩ ũkũlya ndongoi sya ndũanĩ sya ngwatanĩo ii sya atwai ma mota sya bodaboda methwe ngũnũ no kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmambĩĩa ũsesei mo ene. Hakikisha kana andũ asu onthe nĩmesene. Chairman, hakikisha andũ ala mevu nĩ well registered, nĩ well membered katika kĩsio kĩla ũngamĩte. Na nĩkwatia ithyĩ ta atongoi ma bodaboda Kitui, nĩtumĩlile na mũvango mũseo wa, it's a kind of a system ĩla tũvikie kũformulate, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa identify atwai maitũ ma bodaboda na kũla mothũkũmĩa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Lina Mũsangi, twambe kũthi ngalĩkonĩ ya YouTube twose woni wa Stephen Mwendo ũla waĩtye kana akũlĩtye, Kindiki alichaguliwa na nani kweli? Na ĩndĩ ũsu nĩ woni kana ĩndĩ nĩ ũneeni wake Stephen Mwendo. Twamba kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei, mũndũ mũtesi akw'a. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa kĩng'uutĩ kya Mbio Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 2 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na Na Wathanthatũ matukũ 3 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ kenda tũsonge na vilingi wa maũvoo. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ na alũsani ala maendee kwosa itheka sya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, o vamwe na sya silikalĩ kana matambya mai ma kĩmĩao mevo kwondũ woo. Ũũ nĩ ũkany'o kuma kwĩ mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũseseĩ Raymond Omolo kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũvandi wa mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Athi River ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau nĩwakany'a mũno athoosya ma ndawa sya kũmila nthĩnĩ wa masoko na malelũ manene kana lelũnĩ mũnene wa Nairobi kũthi Mombasa kana silikalĩ na ene nthĩ nĩmekũthi kũtetheanĩsya kũmina mathĩna aya. Daniel Mwongela na maũvoo. Aineena mbee wa wanda sukulunĩ wa mũsingi wa Athi River, ĩno ĩseso ya ũvanda mĩtĩ, Omolo nĩwaelesya kana ũng'ei wa mĩũnda nĩũendee na kwĩkinyĩa mũno, na elesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũmosea matambyo alũsani ala meũkonanw'a na ũng'ei wa itheka kauntinĩ ya Masakũ. This morning, I had a meeting with the sub-county and the county security team, and we have reaffirmed that we must confront this vice of land grabbing, and we are giving notice to anyone who is going to use, whether it is goons or who is going to hire squatters for purposes of invading both private and public land, that you must give way so that the Machakos County can develop without people being taken advantage of or being deprived of what they are supposed to do with their pieces of land, because this is supposed to help us to develop the county and also to develop the country. Kw'o ĩvindanĩ yu nĩwaumya ũkany'o kwa athoosya ma ndawa sya ũmila ala waelesya ta maendee na ũtwaĩĩsya ũtandĩthya lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, ndenda ene nthĩ makwatĩanĩe na maovisaa ma silikalĩ nĩ kenda kũvithũa alũsani asu ala maendee na ũthoosya ndawa, na mũno kwa andũ ma mũika. Then we have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we are grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into drugs. Aneena ĩvindanĩ ĩla watongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ ĩla yu yĩkethaa yĩitwaĩw'a mavinda kũthi ala angĩ nĩ maovisaa ma silikalĩ mevu ma chief nĩ kenda kũtetheesya kwĩanĩsya watho wa mũsumbĩ wa ũvandi wa mĩtĩ. Tuko na zaidi ya machief 3900. Tunakaribia 4000. Those are locations that we have across the country. And we agreed that every first Friday of the month is the Chief Climate Action Day, so that we mobilize the communities in each and every location towards the realization of this ambitious and important target that His Excellency the President set for the nation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Athi River, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, Emmanuel Maleve, na ũla nĩ mũandĩki wa maũvoo wa mĩtandaonĩ kana blogger, nĩwalekw'a na cash bail ya silingi 50,000 ĩtina wa koti kwaĩwa nĩ ũkũsĩ mwĩanu wa mavĩtyo ala ũkũkonanw'a namo. Maleve ekĩiwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI aikonanw'a na ĩvĩtyo ya kũneena maũvoo ma ũvũngũ kũla kwĩ mũyũmbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina ũlekw'a, Maleve nĩwaelesya kana maovisa ala manamũkwatie matavĩiw'e kotinĩ kana ĩvĩtyo yĩĩ yĩina ũkũsĩ, aithingĩlĩĩla kũkwatwa kwake kũikonanĩtw'e na ũteti. Onesmus Kyalo na maũvoo. Emmanuel Maleve, mũandĩki wa maũvoo vaa Kĩtui kwĩsĩla nzĩa ya mũtandaonĩ ũla ũneekiwe mbĩnĩ kwĩ ĩyoo nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI, nĩwalekw'a kwĩ ũmũnthĩ. Maleve alekw'a ĩtina wa kũkoma kĩsesenĩ kya volisi kya Muthaiga kũya Ilovi, vala ũvikiswe kotinĩ wa Milimani kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Na kwĩanana nake nĩ kana avikywa kotinĩ ũsu na ala manamũkwatie mainesa ũmũvikya kĩsimbanĩ no kana asomwe mavĩtyo make. Ĩndĩ aiweta kana ataviswe mavĩtyo make ala ũnũkonany'a namo maina ũito wa kũmũũngamya kotinĩ, vala ũkũweta kana ekonany'a na kũmwanangĩa ĩsyĩtwa mũyũmbe wa Kĩtui kya Ĩtheo, Rachel Kakinyamai. Twĩ nzĩanĩ nĩw'o manangũlilye wĩsumbuanĩa na mheshimiwa wa Kitui South, Rachel Kakinyamai kyaũ. Namea nyie twĩsumbuana nake, kĩla kĩvo, nĩandĩkaa news o tondũ silye, wa compare na Auditors General report. Na twaneena syĩndũ mbingĩ, mambĩa mheshimiwa asya nũtũlĩte mĩao ya Cyber Crime Act. Namea nĩ sawa, kĩla kĩvo, mathi kotinĩ, nĩ tũyathi kotinĩ ũmũnthĩ. Na twaumĩla kotinĩ, lakini yatw'ĩka na ĩkwani ndyĩ na substance kana ndyĩendeea nũndũ o DPP asisya ĩkwani ĩkitisye, ndyĩendeea nũndũ ndyĩ na ũito. Maleve kũkwatwa kwake nĩkwetie vyũ vyũ katĩ wa nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na atongoi kĩvathũkany'o vala makwenda alekw'e kwa mĩtũkĩ. Mũtongoi wa mbee kumanĩa kũkwatwa kwake nĩ ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu, na ũla ũwetie kana ĩĩ ti ĩvinda ya atongoi ala anyuve na me ovisinĩ kũtũmĩa ovisi kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nzama ya kũlũnga na kũtetea andĩki ma maũvoo vaa Kenya, MCK, yumanĩa vanene kwĩkwa mbĩnĩ kwa mũandĩki ũno wa maũvoo na vala ĩkwenda mũvĩa wa ĩsalũ DCI vamwe na mũnene wa volisi IG Douglas Kanja mambĩĩsye ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa kwĩkwa mbĩnĩ kwa Maleve. Maleve ethĩĩtwe eitelemw'a na kũũmĩsw'a na vala ũkũkonany'a kĩ na mũyũmba ũsu wa Kĩtui kya Ĩtheo, vala ũkũweta kana ethĩĩtwe aimũvĩngĩĩsya ĩla wĩ ũthũkũminĩ wake na kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo kumana na ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ ĩla ũnakomanie nayo ĩla ũnaĩ wĩanĩ ku Mũtomo, vala ũkũweta kana ĩkwani yake yĩthĩĩtwe ĩkinyangĩwa na kũlea kũnengwa ũito. So nĩkũlya ma MP Kaki, kĩla wendeesye Kitui South na kĩla eeie kĩthito kũthũkũma, eeie kĩthito kũthũkũma ene nthĩ ma Kitui South. Ĩndĩ ti kũ intimidate. Matukũ 11 ma mwei wa mbee nĩmandũmĩie goons nĩ Mũtomo na mani attack. Na mani attack nĩnoosie OB Mũtomo Police Station. Nyie ta mũndũ ndwĩsa kũndũmĩa any intimidation siũngamie kĩla nendee, nũndũ kĩla ngũandĩka, naandĩka kĩndũ kĩna substance, ona tũkathi kotinĩ, nĩkyo nĩwetha. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩkĩlanĩlya ngalĩkonĩ sya Kangundo, asyai ma sukulu wa mũsingi na sekondalĩ ya ĩtheo kana JSS kũya Kyelendo Kangundo ya ĩũlũ nĩmaũngamya maũndũ ma kĩsomo na kũveta amanyĩw'a onthe sukulunĩ ũsu. Asyai aa matetaa kana mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Mwandu Rose Ayeko, ndethĩĩtwe na ũlũngalu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake na ena kĩvũthya kingĩ kwĩ asyai, na kĩtuminĩ kĩu kĩsomo kĩendee kũtheea. Ĩngĩ maweta ve inolovia matesĩ ũndũ itũmĩkĩte o ũndũ ũmwe na kũlasimĩthw'a kumya silingi katĩ wa 1,000 na 2,000 sya kĩsomo mbeange kana tuition, ũndũ ũla mawetaa nĩ mũito kwoo. Mwalimũ mũnene na mũnini wake mainoneka sukulunĩ ũsu na maovisinĩ moo me mavinge. 2,400. 2,100. Yeah. Kana kailungwa, kaikunwa. Hata lete 1,000, utaona mtoto nyumbani. Kũvua syana na kuma asyai eme maithamba. Moka ofisinĩ kwake mainunga mauma. Na we nũkwenda i mbesa. Enda mbesa syake asyai maithamba mauma. Na nĩwe ũtumĩte tũinunga mauma ũtĩete mbesa va sukulu. Tienda mwalimũ aume vaa vyũ. Tookie taumye kĩla mũsyai mbesa sya harambee ya aka ilasi ya 50,000. Na nthĩnĩ ya mbesa isu, vai project ona ĩmwe syaatũmĩka. Syaendie va? Syaendie va? Na ve kĩkundi kyoombanĩtw'e kyachanga, na mbesa isu syonthe tĩyasyona, syaendie va? Na mbesa taumĩtye kĩla mũsyai. Syaendie va? Ala makunia elĩ maetiwe Fabian. Ma mboso, mboso isu syonthe wakuie. Yu twenda ũmanya ĩ, we mwalimũ, na syana syĩ mũsyĩ na nũilũngasya na we ũtũaa mbesa syake. Twenda ũmanya ĩ, syo syana syĩkaa ata mũsyĩ ena mbesa syake? Wisyoka aitũma kana, na wanewa silingi tasi, mũsyai wanengane ngili nũndũ yo yĩvo. Na amina ose ngili alika yo vaya ovisinĩ. Aisyoka aikũlũngĩlya kana ĩngĩ aikĩa akalatye mbesa. Na wooka aikũlũngya kana kana ikavũa. Kĩngĩ tũmanye ĩ, syana ko imanthaa mbesa avũaa syana nĩkĩ? Kana kayĩvaa mbesa, oke yu ose mũnzũ angũne no inye aekae kũna kana ĩkosa yĩte yako. Na ithyĩ ta asyai ma sukulu twakola losi tũikũmwenda. Na ndatwĩthukĩĩasya na tuition twĩtw'a, na syana isu iendaa to and fro mpaka saa 6, kuma saa 1, malũngwe maisomaa. Ona syana syakwa nindwovĩte, na mpaka sya sukulu ĩno. Iũka ũndũ inokaa. Sukulu ũũ nĩtalũngya, nĩtaumaalya syana sitũ, ta tĩ asyai ma sukulu ũũ, nginya ĩla tĩona mwalimũ ũtũsomethesya syana, kana silikalĩ ĩlikĩlĩĩle. Tũisonga na mbee, ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwaleana na ĩtambya ya mbunge nene ya kũlikya maũndũ ma kĩnandũ kya NGCDF nthĩnĩ wa katiba, aithingĩlĩĩla kana kĩnandũ kĩĩ ta kyaĩlĩte kũewa silikalĩ sya mũtiũko. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, Raila nĩwavũthĩĩsya mũvango wa amwe ma ayumbe kũtwaĩĩsya public participation, kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ kũkonĩa wendekethyo wa CDF, aiyĩte ĩtambya yĩĩ ta yĩtaĩlĩte na yĩte ĩseo. Nake ũla ĩĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ nene Ndindi Nyoro nĩwakũlya mũtai wa maũndũ ma budget, control of budget, Margaret Nyakang'o etĩkĩlye mangavana methĩwe maiaa ilovia sya bursaries, aimũkany'a kana kũũngamya kũaa bursary nĩkũtumĩte mĩsyĩ mbingĩ ĩkũnĩka. Mũyũmbĩo wa Kiaru ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ nene yongelee kĩnandũ kya NGCDF vamwe na ilovia ila ivathĩawa makaunti, aithingĩlĩĩla vata wa kũnenga kĩsomo mwanya wa mbee nthĩnĩ wa budget yũkĩte. Let the national government let go of resources to the counties as provided for in the constitution. Health is devolved, provide the fund down there. Roads also, it should be, is devolved. You don't need KURA and KeRRA. Have only KeNHA for the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and feeder roads, and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Kuna mjadala inaendelea nchini kuhusu CDF na maneno ya pia mjadala, hata kama hiyo haifanywi any marekebisho, maneno ya ugatuzi. Mimi vile nimeona katika Kenya, for equity to thrive, tukuwe na Wakenya wote wanatoshana, we must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF, hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Horr, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kufikia wale watu wanafaa wawasaidie, haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya bursary. And therefore the debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF.